Wel, faswn i'n meddwl bod pawb bron iawn yn sôn am estalwm ac yn chwerthin, yn enwedig hen bobl yr un oed â fi. Mae yna rhyw gyfaredd yn perthyn i'r gair estalwm. A wyddoch chi, mi o' 'na hanesion difyr iawn a chymeriadau rhyfedd iawn. Ond roedd hi'n amser drwg iawn i rai bobl. Gweithio'n galad am yr ychydig o arian. Ond be dwi'n ei gofio am estalwm yn y Felinheli oedd, pan oeddwn ni yn fychan, oeddwn ni'n cael chwarae a gwneud be fynnwn ni. Ond yn sydyn iawn, mi newidiodd hwnnw. Mi ath mam a fi rhyw ddwrnod, a o'n i'n meddwl bod ni'n mynd am dro. Oedd 'di prynu sgert bach las newydd ddel i mi. A wedi mi molchi ddwy waith y diwrnod hwnnw. Bobol o'n meddwl lle o'n i'n mynd. Ac yn wir, mi aethon ni yn y pnawn gyn belled ag ysgol Aberpwll. Ac o'n i wedi dychryn gormod ac yn rhy swil i grio. Dwi'n cofio mynd yno, ond dwi'm yn cofio dod o 'no. Ond ma' raid i mi ddeud mod i wedi arfer yn sydyn iawn a mynd yno. Roedd y ffordd ddim yn rhy bell, ac yn yr oes honno, do' 'na ddim llawer o geir o gwmpas, rhyw dri mewn hanner awr. A wyddoch chi, erbyn meddwl, roeddan ni'n medru chwarae yn ganol y lôn, chwarae top, colchyn a pethau felly. Wel, mi fyddwn i wrth fy modd efo pob peth lliwgar. Ac oeddwn i wrth fy modd yn gweld y blodau yng ngherddi tai terfyn. A dwi'n cofio hefyd fydda Mister Robert Williams, y dyn glo, yn pasio heibio yn aml iawn. A fydda fo'n ddim gynno fo aros a chodi ni'r plant i fyny ar rhyw drol fflat o ganddo fo yn llawn o sacha glo a mynd â ni'r holl ffordd i'r ysgol. Dwn i ddim sut oddan ni mor lân yn dwad oddi ar y drol. Robin Mill oeddan nhw'n alw fo, ac oedd o'n hen gymeriad caredig dros ben. Dwi'n cofio hefyd mynd un diwrnod gaeafol iawn, ac eira mhob man. Dau hogyn mawr yn gofyn i mi o'n nhw isio mynd i'r ysgol. Oes, medda finna. A dyma nhw'n mynd â fi bob cam ar y sledge. Dewch, o'n i'n mynd mewn steil. A dwi'n cofio mynd am yr ysgol ac yn dal i fyny efo rhyw nyrs o'n i 'di weld unwaith o'r blaen. A dyma hi, mae'n mynd i helo wrthi a hitha'n deud, wel helo. A lle mae dy fenig di ar ddiwrnod oer fel hyn? Ydi anghofio nhw, medda finna. Wel, rho dy law chwith yn dy bocad, meddai, ac anafal yn fy llaw dde. Yn ei llaw fawr, gynnes, garedig hi ei hun, a rhoid yn llaw dwylo ni yn ei phocad fawr hir. Ac oeddan ni yn mynd yn gyflym ac yn braf am yr ysgol ac yn sgwrsio. Wedyn fedrwn i siarad efo rhai pobl, ond nid efo bawb, ond oeddwn i'n licio'r nyrs yma. Yr oeddwn i'n dod o deulu o nyrsys, ac oeddwn i'n gweld y nyrs yma yn garedig iawn, ac oeddwn i wedi meddwl wrtha i fy hun, dyna beth sydd arna inna isio bod. A mi fuon ni i ffwrdd am saith mlynedd ar hugian. Oeddwn i'n falch o gael dŵad adra yn y diwedd, a faswn i ddim isio mynd yn ôl eto i Loegr. Ac ydw i'n falch o gael deud fy mod i'n byw yn fy hen gartra, lle cefis i fy ngeni, yng nghanol pobl sydd yn garedig ac yn gymwynasgar iawn.